Mamangai matamda khungang amada masin manaw khaktamak leijaba imung ama leirammi. Masi adugi mamingna Leirang kaurammi. Atonbi dugi mingna Leima kaurammi. Makhoi animag masak mataw loina phajai. Amana hende amana tade. Leirang wakhal loksing leibi hai singbi nupi amani. Adubu mahaki phattaba lamsat ama hairagadi mangondagi henda loksing singba kanasu leite haiduna napal aduki matik kajabi nupi amani. Masigi ona tainabada Leimadi mabuksel yamna inglammi mikau miram fajarammi. Mahaki thaujal haiba mataw aduda laikai miyam singna nungsibirammi. Adubu laibak thibadi Leimasi yamna kauganbi haikibaga hektamak kauganbi nupi amani. Makhoi anigini haibada kanasu leiramde piklingaidagi mama mapana hunduklambana su nomduna hinglakpani. Nong magi sara phauba saningai leitaduna sara henba kayani. Nong magi numidang amani Leirang amadi Leima wakhal nungaitana Phunga lairuda mai tiklaga mabuk paiduna khanglammi. Tasengna numittu makhoi thabak sufam nompham leitaduna sel talamde. Maramasina sanaba leitabana ising thaktuna khanglammi. Leimana hairaki ise aikhoigi maningda hauba pando khara talaga phutlagara natragana lauragara sarasira. Inaw maduna phagadaba male lao thengdringai madu hana khara talurasi. Kayam kuina aikhoibu sumaina asum hinkidawribano. Thabak sufam tang taba amatang leirabadi kayada nungai jagani. Asumna wari sanaduna anidu pan phutlaga saminnarammi. Mathangi numitani Leirangdi nganta haugatuna mataroi tombigi mayumda tiki saba chatkirammi. Thabak marang kaidabana Leimadi yumgi thabak inkhang tawraga lehaurammi. Imungi thabak thauram pumnamak loiraduna nungsa khara khara thorakpa matamduda magi kagi thongnau hangduklaga sor sangna honduklaga phamduna leiringai mabuktu guru guru khongba hauraklammi. Mataw aduda Leimana hairammi puksisu ambana yadre. Phai ngaihak umanglomda satuna wakhal inghalluge. Laibak phaba thoknabadi saba yaba hauramba su oisanu. Asumna haiduna Leima makut namadana polang masa ama pairaga makut namadana ising pik thana yauba tumba masa ama pairaduna umangda laklammi. Phana sangna laklaba adudadi waraduna sor sangna hondoklammi. Aduga ayauba ising kharadu thakki haiduna tumbado hek thangalakpa matamda khanghaude. Mongsong amagi maraktagi ahal yamna oirabi phimal setpi sakni phinibi manbi nupi amana saisu ama pairaduna yamna sonna kauraklammi. Leima ngakna yenglammi. Hanubidugi phibamdu mitrang haibi ama manbaduda Leimadi kiraduna senaba hotnarammi. Adubu ahalduna yamna sonna asumna hairaki. Nupi masa karigino nahakna aibu ubada senkhige tawribadi. Ngaiko senkino aihak ising khajiktang thaksaba yagadra. Numit nini sure aihak sarak thaklaktaba. Sanbiduna yaum ama khaktang di thaksageba. Leimana sap leptuna khommi. Oh imagum labi aihakti nong makhak chara henbaki asuk amna warabasida nahakti karisu sadhana ising phawba thaktaba makhai numit nini lelaklibani ne. Oh kayada waramgani. Asumna haiduna singnaba leitana tumbadu hanubiduda pirammi. Matamaduda hanubidu harauna isingdu thaklammi. Aduga hairaki nupi masa aihak haujikti aram khaurangba kokre. Nahaki puksel asida aihak pungpen pele. Imagum labi adumna haibino masidi aina ngamjaba mateng pangjabani. Nupi masa nahakpu hainingai leitana thagatpa phongdokjari. Aigi aningpa nahakna thonganbire. Masigi laman oina nafamda khudol amadi aihakna piragani. Asumna hairaga hanubi aduna momon noklaga wadi makha taramdana mitna kubada masak mataw phajarabi
mitrang haibi amaibi ama onthorak lamme. Mataudu uvada leimadi pungak hek ngakre. Maya kaduna ngakna hairekki. Oh, kayada phajribano nahakse. Tasengnamak nahakse heloi haibadura. Nupi masa ayakse umangsibu ngakselibi lairembiduni. Haujikti hairo. Nahaki apambadu hairo. Leimana wakal ngaihak khalaba matungda makhoigi imungi oiriba phibamdu tamlammi. Wafam khudingmak khanglaba matungda lairembiduna momon nokladuna hairammi. Nupi masa madugi oirabadi karisu warugano. Mafam asidagi nahakna hankiba matamda nakhoigi sakhumda phajaraba safu ama thengnagani. Mado asamba safu natte mitrangi safu ne. Ha, kari haiba mitrangi safu haiba. Mani madu kamdawna sizinnagadage haibado hairage munna taro. Nahakna sak lamlakpa matamda safu adugi manakta sangsilaga asumna isai hauna sakadabani. Isai adudi masini. Mataw asumna mitrangi safuduna thongnanaba isai amadi thonglibadu lephananaba warol pumnamag sugaina taklamme. Madugi matungda lairembiduna amuk hairammi. Nupi masa tawbatabu safuduna thonggadabado chagempomba khaktani. Aduga mahaudi ataiga manaroi. Tonganba mahau ama thokani. Asumna tawrabadi nasinanawgi saba thakpadi watlaroido. Ima lairembi thagachai. Aihak haujik magyomda halaga mitrangi safudo yanglurage. Pare adudi safuduna thongba chagempombado chajaruroko leima. Mahaki mamingbu yamna khangna kaurakpaduda leima mayum chatlagi haiduna thanglamba khongthangdu leplaga ngakna hanglaklammi. Aihaki mingdi kamdawna khangbiribano. Adubu asumna haiduna onthorakpa matamdadi lairembidudi leiramdre. Akoiba aduda leibra haiduna koyeng yengi. Adubu leiba udabaduda karisu khandana mayum tamna harauna laklamme. Mayum yorabada lairembiduna haibagi matung inna safudu sakhumda leirammi. Mase leirangdi atai atopa safuga manadaba matawduda saadawba makhai safu aduda munna yenglammi. Leimana harauna chansilakpa ubada ngakna hairakki. Inaw, masigi safusibo nahakna puraklibro? Ise, aina puraklibane. Nate nangbo, masigi safusigi mahod saranaba karigumba ama lairakpa yadro. Ise, nahakna khangda tawrini. Safuse araiba natte. Mase mitrangi safuni. Masigi matengna ngasigi mikrup asidagi aikoini chara phawbadi helaroi. Kari haiba nahakpu ngaurabro. Ngarang khaktamak chara henbada ngairi. Nahakti tasegna sanana ngauredana. Isegi bema nahak wakhal choidringai amaiba selungbada yengthok hobana phadoribra. Sada thaktabagi chakhause sungjinbada natana nahakti nakok adusu loinamak sungjinkraba male. Masigi thajadaba matawduda leimana sugatladuna maseda hairaklamme. Phare isena thajanaba namangda mitrangi safuni haibada utke. Asumna haiduna lairembiduna hairakpa isaidu saklamme. Lairang amadi leimadu safudugi manungda yengduna lei. Mitkup kharagi matungdadi safudugi manungdagi mitrangum masal suna thaklaba chagempomba hariba insangdu thongba hauраklamme. Madu ubada lairang yamna ngakna thajadana leimada amuk yengi safuda amuk yengi. Ngaihaki matungda loire haibagomna safu adugi manungdagi yamna nungsiraba chagempombagi manam namlakhi. Imungduma manamna sin thongkre saram sadatnaraba makhoi anidu manamdu tavada leiba ngamdaduna mahi tengkot amamam puthuraklaga safududagi kothoklaga saba hauраmme. Ahanba sakhom huknarakpa matamda makhoi anidu harauna yengnei leimana hairamme. Is onthokna haukreda. Asumna masin manaw anidu numit asidagi hauraga
chafudugi matengna chaba phangjarame. Asumna matam khara haukhre. Nongmagi ayukki matamdani masin manaw anido chagempomba saringai leimana karigumba ama khanbagi maongda mangduna lay. Matamaduda lairangna hairakhi. Inaw, kari tawre, murum solibadi. Leimana makok hotlaga samamnaba sakpamda hairaklamme. Ise, ayhakna salamdagi matamda lairembiduna ipamda yamna maru oiba wafam ama sinarakpani. Aduga khwaidagi luribadi chafu sibu thongba lephananaba wahaido ngasidi kauthokre. Lairangna khummi nahaki kok asidiba sabagidi nongmata kauram loine. Isaido nahakna nungtigi ayuk numidang khaktana sakpanina isaidubudi ningsingli. Adubu aroibagi wahaidumadi aisu khangdre ningsingba thoktre. Aina wahaisingdo isillaga thamausi nahakti yamna kaugalli haina hanjin haikibani. Haujikti kari sare. Aidongna kok laibisi natte. Ise adumnadi hainuda ayhak nafamda arotpa thamgi haina khankiba natte. Asumna haiduna ningsingnaba kanna hotnaringai masena amok hairaklamme. Tawniye nangdi tawniye aingonda haiduklamlabadi masi thokhidro. Masegi napal kaba wahi aduna thatkhre ningsingba thoktre. Leima matau aduda sauningladuna phuk haugatlammi chatpa hauwe. Lairangna lauraduna hairakhi. Asengba hairadi sauninglamni ne. Kok phatti haibabu phatti haibani. Leimana khumme. Aikoi se sidiba waga amata hairoida nangonda. Asumna hairaga thongjin hek kanthorakpa matamdadi lairembiduna hairamba wafam pumnamak ningsinglaklamme. Matamaduda mathanta sonjai. Ai pumnamak ningsinglakle. Horendi soidana jejet amada isilhaurage. Aibu icheda hairam sirane. To'ageda haujikti puksu thalle. Ai horen halaklaga punna hek saminaraga loire. Asumna khaladuna leima mataroi singi manakta thabak thiba chatke. Nungthilgi matam yoraklabada lairang aram khaurangba phawramme. Mahakna hairamme. Kamdongni sidi puksisu lambana loire. Masigi chagempomba asina hanjin charabasu penba kauba naide. Inaudusu halaktrine. Adubu phare. Aihaksu ahanba haudukpagidudi khanglidana. Hektamak chafududa thonghallage. Asumna haiduna harauna chafudugi manakta changsillaklamme. Khubak khuraga leimana sakpa isaido chap manana hauna saklamme. Asum tawbadagidi khanghaudana manam nungsiraba chagempomba thongba hauраklamme. Mitkup kharagi matungda muladuna tengkot ama lauthuklaga saba hauramme. Ngaihak lairagadi mabuk thaladuna hairakhi. Nungsa marakta thabak kawana surubane. Ahawba insangsiga puk thanba makai chasille. Haujikti pungpen hek pele. Onthok na so hawkreda. Ihe aidi chafusina thongba lepnanaba aroibagi wahaidudi khangde. Kamdongni toriba sidi. Inausu haujik phawba laktrine. Haibaga tawbaga chafu aduda yauriba chagempomba leptana asum thonglakpa asida pathaba haurakle. Matau aduda pakhatna lairangna hairamme. Masidi asum patharakle kamdongni toriba sidi. Thongba lepo ne chafu thongba lepo. Asumna hairabasu chafududi thongba lepkhite. Mahakna anauba wahi hairiba makai hena adum pathokpa helaklamme. Numidang waramgi matam oiraklabada leima mayumda halaklamme. Akoibaduda koyeng yenglaka hairakhi. Isedubu mabuk lamlam lagadrane. Asumna haiduna thongjilda sangsilakpa matamdadi thongjil aduda karigumba mahi khara chenthaba uraklamme. Madu ubada ngakna hairakhi. Karino masidi. Leima sida leptana chentharakliba sibu karino ne. Asumna haiduna thongnawromda chensiluba matamdadi mayum manungdu pumloi loiramle. Chagempomba na yum manung adu khumuk wangna tauduna leiramle.
Khara awangba mafam amadana lairangna yamna pakhatna leplaga leirammi. Safu adusu haujik phawba leptana adumak pathaduna leirammi. Matau kaya singdu urubada leimadi wanthagadaure. Lairangna kapli hairammi. Karino tauriba matau sibo. Safu nahakpu lepo kaidawbage. Yum asisu phaktuna pukhiba tarene. As inausu haujik phawba laktene. Kari taurabano khangde. Laimana hairammi. Ise ai thonauromda laiye. Thongsu hangba yade. Karino tauriba matau asibo. Kamdawna thoklibano. Inau nahak laklabra. Masigi tamthiraba safu asina aikhoinigi yumse phaktuna soidana mak pukhiba tare. Amukta safu se thongba lephallo. Laimana khanghai khangjin oina safuduna thongba lepnaba wahaisingdu khonjel haungna hairamme. Asum tawbadagidi safudu kaina thangda thongba lepkhre. Awaba ama kokthakdagi thangthakre haibagi matagum sor sangna hondoklamme. Laimana nungaitana mayum manung aduda yenglaga hairakki. Ise awaba amadi kokra haibabu asuk yamkraba chagempomba asidi matau karamna sengdokani. Yum asisu salak sare. Onthokna wana thoklaganida. Ise aibu sauganu. Aidi aroibagi wahaido ise da hairamdre. Inau adumna haiganu. Masida aihakisu iral saungna yauribani. Nahakna haiba taramduna karim naramdrabadi soidana masigi thongdokse thoklamloidabani. Aina nangbu sawankibana nangna iphamda hairamdabani. Adubu ise kamdawni chagempomba mayam asidi sengdoknaba hotnarabadi araiba oiroi. Yamdrabada numit nini humnidi sangba yai. Aikhoi anidi matam adu phawba mapalda adum leidoribra tawriba sibo. Lairangna wakhal ngaihak khalaga amuk hairammi. Inau aikhoigi leibak asida lairaba saba phangjadraba sakni phiniba mayam leibani. Makhoi singda chagempomba singse lemna yanthuktuna pijabadi kari kai. Hoinhe ise madu yai. Mathakwaigi sarukse motabanina makhoina su chajaba aikhoigi su kanaba haibadi linsu siba chaisu tektaba haibado oiragani. Lemna manghanduna hundokhigadabagi saruk ise nahak siam saduna leiramlo. Ai makhoi singdo kaurukhige. Asumna haiduna laima thuna satkre aduga lambi sorokta lauramme. Awaba taraba chaba phangjadaba mioi singi lemna sinjak yenjagadauri. Mayamsu saruk yabiyu tengkot amamamga isaga lakbiyu hairamme. Asumna lauduna leibakto masinba thungnanaba wai kauba haidana question chenduna paujelame. Masidagi leibak aduda leiriba chaba thakpa phangjadraba mioi khudingmak leimagi mayomda laklamme. Lakliba miyamdu adukki matik yambana pareng naina lepnaga khaurangna ngaiduna leinaramme. Thongnau mapada leimana mayamgi tengkot amamam maseda pisilamme. Pik thanna hapnaba matungda mayamtuda amuk yanthoklamme. Oktabasing adusu hanjin mabuk pendriba makai pijaramme. Mitkup kharagi matungda miyoising aduna haraungna hairakki. Nupi masa leima nakhoigi nachinanauki chagempomba asidi onthokna haukreda. Punsida asumna haubasidi amukta sadri haiba yai. Aikhoise numit mari mangani sujilaklabani karimata sa thaktribase. Adubu ngasidi puk penba makai saba phangjare. Matam supada mangol oyo. Adugane marakta aikhoisu nakhoi anigi chagempomba se saba phangjage. Mayamge thagat wahina mafamdu pumnin nilamme. Haujikti mayum manungda thangatlamba singdu phakre. Maning tarakpa adumadi sengdoknaba thamlamme. Lairangsu thongnawdudagi mapalda songthoraklamme. Kuina aram khaurangba pokluraba makhoi kaya marumna ngasidi saba phangjare haibagum haraungna maithongda tariba mamidu ubada lairangna mabukning nungsiraduna asumna hairakki. Oh ngasidi makhoise momon ka tawraduna kayada nungsirabano. Inaw taibang miyoibagi khwaidagi harauba mitkup haibasidi
ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯏꯆꯦ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯈꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯒꯦꯝꯄꯣꯝꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯒꯦꯝꯄꯣꯝꯕꯁꯦ ꯄꯤꯖꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯒꯦꯝꯄꯣꯝꯕꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯆꯒꯦꯝꯄꯣꯝꯕ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯅꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯉꯝꯅꯔꯝꯗꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯒꯦꯝꯄꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯦꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯆꯔꯥ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯦꯜꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤꯃꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯩꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯃꯩ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯒꯦꯝꯄꯣꯝꯕ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨꯗꯣ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯀꯪꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯆꯐꯨꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨꯁꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯂꯩꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯆꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅꯤ
ifamda masigi mamal yamnaba khudol mitrangi safuse sinarambato lairangna hairammi oh ima lairembi aihak leimagi hek pokminaba maseni adombu ujaningduna laijarambani ngasidi aihaki awaba ubire nahaki khudol asibu amuk singnaba leitana loksinbiyu lairembiduna noklaga asumna hairakki nupi masa nakhoi anigi puksel sengba matau asida aihak pungpen pele nasagi ta khandaduna atopa leita laireba singisu khanba ngambagi thamoi adubu aina hainingai leitana thagatle leibak asida leiriba saknibi laireba singi matengsu nakhoi anina ngamliba makhai mateng panglido nakhoi anida aihaki khudol se sinadana kanada sinarugani adudi imala rembi safusi madugi mitrangi safudo nakhoi anigi nanakta punsi chupagi oina thambada matik sai aihaki sangyengpu nakhoi anigi aphaba pukselna maithiba pirabani punsi chupagi oina safudo nakhoi anigi oiragadabani masi haigi haiduna aihak ahal amagi sayol lawduna laklibani phare aihak haujikti satpagi matam oire aduga kana lajitaba mioi singi mateng pangbadudi kawganu ko nakhoi anigi chagempomba patham adusu hena masak khangba oresanu asomna hek haibaga lairembidu mangthokhirammi masigi matung nongmagi numit amadani atopa leibak amadagi mataw sanaba nupa anikhak laklammi lairang amadi leimagi pothamda thunglarammi thamoi segna taloi oijaki haijarabada puksel khoijal tinaduna miyam khangna nongmatada makhoi maridu punna hek luhonglammi asom tawduna wana haujaraklaba masin manaw anidu afaba mapuroiba amamam thengnaduna yamna nunga yaifana pankhirammi wari se nungai biragadi like tawbiramu comment tawbiramu amadi channel asida nauna sangbirak ko eragadi subscribe tawbiramu